RVA Jinghpaw nsen hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ngwi pyaw nga myit ga law. Hkristu a simsa ai hte e shakram dat nngai. Dai ni, wa jau lam lahkawng a matu karum hpyi mayu ai. Ngai hku nna, anhte Myitkyina Sara Daw Sasana a hkam kaja dap hpe woi awn nga ai hku re. Rai ngai lam lahkawng ngu ai shaloi langai mi kadun ai shawng karum hpyi mayu ai dai gaw, nawku hpung hku nna hpaw tawn ai Mali gindai tsi rung hkawm nga sai re, machyi ai masha ni law law sa nga sai. Dai kaw e anhte machyi ai masha ni hpe hpai ya ai, bai shana hkan sin ai, saingke mawdaw ni hpe zawng ya ai zawn re ai ni, bai na wan jak shagup ai zawn re ai i, hkam kaja nna asak 50 jan, 55 a lawu de na ngu ga, n-gun rawng ai, la kasha salang, shing rai mung sabrang ngu ga, marai lahkawng ra ga ai. Dai hpe galaw mayu ai ni nga jang, ndai nambat hte matut mahkai ya marit ngu nna ga saw dat ai hku re. Shayi Pri Nu ngu ai re. Nambat gaw 09400050625 rai nga. Bai tsun na, 09400050625, ndai hte matut mahkai wa ya marit ngu nna saw shaga dat ai law. Bai nambat lahkawng ngu na hta gaw, anhte ndai shata, July shata, praw 1 hte 3 ya laman hta Mali hka nu tung wa nna, anhte grai jam jau kau saga ai, hpyen, hka hpyen kaba hpe anhte hkrum lai wa saga ai. Rai yang e, dai hka hpyen lai mat wa ai hpang grau nna, anhte Myitkyina muklum kaw e baza ai hka lu hkrup nna, kan mase ai, kan machyi ai ana law law byin pru wa ai hpe mu lu ai. Dai majaw, Myitkyina Sara Daw Sasana a hkam kaja dap hku nna, hpunau KBC ramma ni bai na mungdaw asuya hkam kaja dap hte jawm pawng nhtawm, anhte muklum kata na, mare lawk hkan na, hka htung ni, hka bungbai ni, bai hka lawng ni, ndai ni hpe e chyup hpyaw kau ya nhtawm, tsi bai bang ya ai, chlorine tsi bang ya ai, bai na jigrawng hkai ai ngu ga, jigrawng hkai ai shara, dai hkan tsi gat ya ai, jigrawng tsi si ai, hprawng ai baw tsi ni hpe gat ya ai bungli hpe galaw nga ga ai. Rai yang e, anhte Myitkyina Sara Daw Sasana hkam kaja dap hku nna gaw, shata pru kaw nga ai San Patrick Jau Tai Dat Kasu Tau jawng kaw na n-gun ja ja zet ai ramma 35 hpe sharin ya nhtawm, shanhte hpe ndai ap nawng bungli kaw e jawm woi galaw ai hku re. Hka lim mat ai hka htung, hka bungbai, hka lawng ni hkan na maza ni hpe chyup hpyaw kau ya nhtawm, ana si ai baw tsi ni hpe bang ya ai magam bungli ngu ga i, ndai hpe galaw ai ya du hkra rai yang e, hka htung hka lawng ni 1000 jan hpe lu jasan jaseng la sai hku re. Ndai gaw anhte nawku hpung hku sha n re, anhte hpung masum hku galaw ai i, asuya hpung nga ai, KBC hpung hku nga ai, bai na anhte nawku hpung hku, Sara Daw ginwang hku karum ai nga ai. Rang gaw yawng 1000 jan sai re. Rang gaw bungli ndai hpe anhte July shata ndai htum du hkra naw galaw ra na re, ngu. Rang gaw mungdaw asuya hku nna gaw, ndai anhte sharin ra ai machye machyoi hpaji ngu ga i, tsi hpe gara hku lang ai, gara hku gat ai ngu ai, dai sharin ya ai, bai nna ra ai chlorine ni, jigrawng jahprawng ai baw tsi, dai ni hpe jaw ya ai hku re. Rang gaw ndai bungli hpe galaw ai shaloi, anhte nawku hpung hku nna woi galaw wa ai hta, ja gumhpraw tsumra mi jai lang ra ai hpe mu lu ai. Dai gaw gara kaw lang ai i nga yang e, hka chyup jak, hka chyup jak anhte mali mari ra ai. Bai na ndai hpe htaw wa htaw sa ai ma ni hpe, jawng ma ni hpe htaw wa htaw sa ai bungli de sa ai kaw lang ai jak sau ni ra ai. Bai anhte mawdaw masum hpe shap lang ra ai. Bai ma ni a matu, jawng ma ni a matu muka palawng ni, kaga ra ahkyak ai arung rai ni hte kaga tsi mawan, asuya n jaw ai kaga tsi mawan law law hpe mung anhte mari ra ga ai. Dai re ai majaw, ndai anhte lang ra ai arung arai malu masha, bahun palawng tsi mawan i ndai ni yawng pawng dat ai rai yang e, anhte sen 400 jan ang wa ai hku re. Rang gaw, Wa Sara Daw Cardinal hku nna mung shakut nhtawm, anhte hpe e tau nau gumhpraw jaw da ya ai lam nga ai. dai hpe hkamuja dap kaw nna mung, shi kaw nga da ai gumhpraw ni hpe tau nau jai lang rai nna, bungli galaw nga ga ai. Dai rai majaw, nu wa hpunau ni, shigam dat nga ai nu wa hpunau ni mung, tinang hkum nan n lu shang lawm ai rai tim, nambat langai gaw kyu hpyi ya ra i, ndai bungli awng dang na matu kyu hpyi ya ra ai. Lahkawng ngu na hta gaw, ja gumhpraw alu atan hte karum la na matu ga saw mayu ai. Langai mi kachyi kachyi rai timung, mai ai i, hkying 5, sen 4, mun 5, law lu ai ni gaw law lu ai hku, ya ndai lang ra wa grai law taw hku rai nga. Ndai bungli gaw hkam kaja lam re ai, bai na kan hte seng ai baw re ai majaw, grai lawan ai hku bra nna masha law law si wa lu ai baw bungli re ai. Dai majaw, anhte Myitkyina Sara Daw Sasana hkam kaja dap hku nna ndai hpe lawan ladan, lu galaw ai ni hte jawm pawng nna galaw hpang wa ai hku re. Dai majaw, nu wa ni, hpunau ni, ndai magam bungli hta shang lawm ga, alu atan naw jawm bang ya marit, ngu nna saw shaga mayu ai. Ndai hpe karum nungtum jaw mayu ai rai yang, jaw lu ai rai yang e, anhte Sara Daw Sasana a kunhting kaba rai nga ai Wa Jau Robert La Wawm hpe matut mahkai ya mi, shi kaw sa jaw ya mi. Bai na, Wa Jau Robert La Wawm a nambat gaw, 07594134041 rai nga ai, ngu nna len ya dat ai. Bai na, ndai bungli magam hte seng nna chye mayu ai, hkaja mayu ai i, rai yang gaw, dai hkam kaja dap kaw e magam gun nga ai Sara Turing hte Sara Hkun Myat hpe matut mahkai ga, matut mahkai ya mi, ngu nna shana dat nngai. Phone nambat hpe tsun dat ya na nngai. Sara Turing gaw, 07542742794 rai nga ai. Bai Sara Hkun Myat a nambat gaw, 07459460040 re. Bai tsun na nngai, Sara Hkun Myat a nambat, 07459460040 rai nga ai, ngu. Shigam dat nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe, ni ai tsan ai hkan na ni yawng hpe e ga saw dat ai, yawng hpe Wa Karai Kasang shaman ya u ga, ngu nna kyu hpyi ya dat ai law.